Fa ridere ma è vero Comunque L'importante ragazzi È seguire il vostro percorso E seguire le vostre passioni This is La cosa più importante della vita ragazzi Basta Questo è Mi serve succhiare i cazzi Succhiatene ragazzi Succhiate Succhi i cazzi che bravo Io faccio tutto quello che mi sento Tutto Se un giorno di succhiare i cazzi Succhio i cazzi Che cazzo me frega Allora Camille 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 Il 22 Ok gli ho mandato la foto delle boobs su Imgur E dove me l'hai mandata però Posso fare da cavia? No E certo Ragazzi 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 Quando avete paura di Di saltare È proprio lì che dovete saltare Proprio di Ah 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 La paura ragazzi È un sentimento positivo Se se potremmo sfruttarlo Se avete paura Don't turn Cazzo Don't turn Ovviamente eh Nel senso C'è stata una vibra Oddio c'ho pure annaccia Beh Porco Dio torna dietro Penso che Mi prendo una stanza Per la notte del 22 Se mi embriaco Non torno a casa in macchina E poi Per fa' che? La stanza per fa' che? Gli suoi amici Qui ci chiamano Di chile Le pepe Sono in culo Per 100k L'unico che ha detto Sì io sono gay E loro figli di troia Mate Vuoi sapere come va a finire? Che se a te te li offrono Gli dici no Se li offrono a loro Oppure per mezzo Poi ho proprio un culo Te lo dico io Eh rally E diventa uno di loro Intelligenza bro Se non puoi batterli Unisci te da loro bro Sempre Non dai Può finire sempre così Chi dice queste cose Prenderesti mai il cazzo In bocca per 50k euro? Io Per 50k euro Mico mi svendo Ma che me frega Poi gli dai 50k euro Prendono subito il cazzo in bocca Lo dico io Se io ci avessi i soldi Lo farei ti giuro Farei Guarda Guarda io 50k euro Ti ho detto il cazzo in bocca Per 50k euro Te va? Manco devo sborrare Ti ho detto solo il cazzo in bocca Te va? Oh Beh 50k euro Sono tanti Capito Non ci sia nulla di male Non cazzo Non debba dirlo prima Di far grosso 50k euro Io mica mi svendo Io ho un valore Molto più alto Di quei soldi 50k euro Prima non mi cambiano la vita Secondo Nessuno può comprare Quello che Che non voglio offrire Eh si Ah stupido L'hanno già comprato Appena sedata E manco lo sai Stupido Stupido Carciofo Siamo al Carciofo Grazie mille del supporto E terzo mese E di benvenuto Nelle canne di cane Stupido un face bro Per forza Oh ma che stanno a fare Sti pazzi Ma pazzi Oh questi sono pazzi Sono completamente fuori di testa Il mio team Oggi mi sento bello Iscitato ragazzi Grazie mille del supporto Al Carciofo Terzo mese Nuovo becce sul canale Al Carciofo Si goda la live Si diverti Io spero che le possa Sempre ingegnare Al massimo La streaming Se non sarà così Un giorno Voglio che le Meno di can chat Per cortesia Per me è molto importante E vada in pace Ah il 22 E dici Ah la raduno Mica ci stavo a pensare adesso Addirittura Saludatemi acido Ma non credo Che acido verrà Ma c'era scritto In primato Che salve un amico Solo dalla Sicilia Che credo siamo Che l'abbia fatta apposta Pezzo di merda Rotto in culo Che sale E quindi Credo che Rimangano tra di loro Tra amici Perché non lo vedo Da tanto tempo Ma poi neanche Manco modo da scrivere Cioè neanche Nel senso C'è questa cosa Per chi vuole venire E vede se Magari piante le cene Abbiere insieme E magari succhiazzo Il caso a vicenda Ah no Faccio un passo indietro Un motivo in più Per non venire Maestro Ma dove Quindi al 22 Esatto sul barbo Sul discord Trovate tutto quello Che vi serve Di sapere Punta scrivendo discord Cena nel chilling Il 22 ragazzi Ci vediamo Alla stazione San Paolo L'ora esatta Ancora non ve la so dire E ci prendiamo Qualcosa insieme Da mangiare A seconda dipende Quanti siamo Se siamo tanti Magari andiamo Al mech Se siamo pochi Andiamo da un'altra parte Tutte queste cose qua Facciamo questa cenetta Canale di pranzo Nel chilling Esatto Se sto stando Delle risate Sono contento bro Sono contento per te bro Occhio a non Strossarti troppo Perché poi Ci lasci le penne Ma stupido Ma come non l'ho preso Boom Preso Mettiamo sto barile Non voglio fare Il principio Ma è a pranzo Perché c'è ancora cena Nel chilling Che ne so Non lo so Non mi viene da di pranzo C'è cena Non so perché Sarà perché So pazzo Non lo so C'è qualcuno lì Io ce l'ho ulti bro Io ce l'ho ulti E sono mezzo pazzo Don't worry Don't worry Don't worry A godis Intelligenza E se ce l'ho mai Avrei avrei avuto Pure quell'altra Però Un po' intata Io non ci sarò Uno perché lavorerò Due spiegarle A mia ragazza Che non vado a figa Sarà dura E fai venire pure lei mate Nel caso Boom Mi cretino Eppure una bella Glorosa Pozioncina Poi è frizzata Tanto city city Ok Livello 7 Che è pure importante Pure il crit Ammazzate che culo Ma tu hai detto Non venivi più raga Scusami Porta rifinanzata Così cane Ma che ve rubo Ma che ve rubo Ragazzi Voglio essere single Voglio essere single Voglio stare da solo Voglio stare da solo Ma che ve rubo Sto tanto bene Adesso Non so come cazzo Mi pare Figura di essere fidanzato Di una ragazza Che Che parti Tutte queste volte Senza di lei Eh no Perché Ma che siete pazzi Magari mi devo sto peso Ehi Cazzo Fratello Ti ho detto che ci riflettevo Sì sì Beh diciamo che Nel senso Così è già una scelta Nel senso Cioè Non è nulla De che Capito Oddio Il top king Knight Già il fatto di riflette Su una cosa del genere Capito Penso sia più Uno che sì Io sono single Sette anni Sto una crema Mazzabro Il maestro Da più tempo Di tutti Cazzo fratello Non ti sembra esagerare Quella è la donna Cazzo Abbi rispetto Cazzo fratello Cazzo Di un cazzo Fratello L'hai detto Cazzo Capisci Questa è la donna Non mi fatti Luca Vabbè Un conto ci vai Tipo Io muovo in Malta 9 giorni Vai a spiegare Che vai in Malta 9 giorni Vai in Estonia 7 giorni A giocare a poker E lì Invece Un giorno C'ho stamica È un problema Io sono al meglio Delle ragazze Mi faccio problemi Neanche se mi tradisci No Ravano Lo farei mai Per ciulare Ciulo Quindi sto da dio Quante squadre Li fai al mese Spectre E con quante ragazze diverse Vediamo un po' Io l'anno Non ulterò Ovviamente Spero che scioco muoia Non intari top Non intari Io non intari Ma se scioco intano Mi fatti intari Capito Cazzo fratello No Rale Questa cosa È meglio non dirla Questa cosa È meglio non dirla La teniamo per noi Piana sitting Brother Sì abbiamo parlato Io ho parlato Con altre persone Ho preso Chi mi seguo Mi serve per conoscere gente Chiedemi Mi sono fatta anche Condizionare Dalle nianze Per stavolta Ragiono con ciò Che mi può far bene Stavolta Non succede niente Non ci sono paure Non ci sono proprio paure Capito Anche nel caso Di dove si è L'unica ragazza Non c'è nessun problema Capito Cioè è a pranzo Uno alle quattro Torna a casa Cinque torna a casa Il sole Non può succedere niente Non lo so Di bene Posso dirti Con quattro Sono stato Più o meno Vai Dici questa cifra Dici questa cifra Che ne voglio fidanzarmi Perché voglio provare A vedere com'è Eh ammite Già sbagli Uno non dovrebbe fidanzarsi Per vedere com'è Soprattutto perché Magari fai soffrire Qualcun altro E se ci sono Dici questa cifra Dici questa cifra Dici questa cifra E' un'altra cifra Non dovrebbe fidanzarsi Con una persona Che pensa Possessi adatta a lui Non perché vuoi fidanzarti L'ho detto in confidenza Vabbè Perché l'unica ragazza L'hai scritto anche adesso Ragazzi Oh ma pazzo Eh ma anche Delle paure Scritto tu adesso C'ho la ulti Ma che so Mentre ma è normale Sto match up perde Poi uno due uno Stessi sia Stessi che schiaffi Che schiaffi Che schiaffi Diciamo che l'altro Sono forse Un po' fortunato Quelli crit Oh Eh niente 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 Ho fatto la sua Stavo in top Con due ganche Di Diana Che dà Chi la sciacope Niente bro Questo è un'idea Twitch con il Twitch Con il Twitch Prime Primo mese Di resab Grazie Che c'è Che c'è Che c'è Porta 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 Mi raccomando in campana Quale account Expo Eccolo c'è stupro Non so più più dato Signor Jjan con l'ottimo mesi delle sub Allora Allora Chi è il tuo papi? Chi è il tuo papi? Chi è il tuo papi? Eh? Chi è il tuo papi fra? Chi è il tuo papi? Fottuti bufu Buono Leonardo Espo? Ah Leonardo Espo Me lo ricordo come Nickmate C'hai tipo otto mesi pure me sa Aaaaaah Che che dove dire? Madonna Non urlare per Dio Eh Ammon Ho avuto paura Che devo fa? Ho avuto paura Ho avuto paura Che devo fa? Non devo strillare so' paura? Eh ho pagato sei mesi Una volta random Lol Grazie bro Uccello non mi ricordo di te No Devo essere sincero Mi stanno assati Le costine Ehi bad habit Ehi cazzo Cazzo fratello Non ti sembra di esagerare? Sasha Non te la senti venire su Discord Vieni qua Sasha Vieni qua Dammi la guancia Uh Sasha Tira fuori quelle cazzo di palle Sasha Eh? Tira fuori quelle cazzo di palle Sasha Ammon basta reccare Qua Stamattina mi ha morto il gatto Oh cazzo Innanzitutto mi spiace Sasha Spero tu possa stare meglio E come seconda cosa Ti posso dire che Stare mezza delle persone Potrebbe aiutarti Ho trollato qua ragazzi Ho fregato i barili Ho trollato i barili Da quanti anni è che avevo il gatto? Sono rispetto ai video di car Merito 10 secondi Minuto di penalti Altrimenti eravamo Ma che si è stato aggirato Cazzo come Paolo Magari non possiamo noi Comunque l'altra sera Ero presa dalla mia solita ansia Ma siccome è un modo Per conoscere persone È andato che mi viene Che sei passato dentro In questo periodo Te l'ha detto Il signore Con il quale Magari fai questo percorso Io non so se conoscere Una persona Io penso Nel profondo Nel mio cuore Che la prima persona A conoscere È se stessi Tu conosci te stessa Rackere? Io penso Qualche voglia La metto anch'io Comunque signor Gian Il prossimo mese Nuovo Beige Attenzione Gio Gian Mi piace Metti davvero bene Il tuo tempo E vedrai che il tempo Ma sì Andrà meglio Andrà molto meglio Pippo Che cazzo Ti ridi A pazzo Ah non hai amici? Sì Non c'avi Io mi ricordo Che pure facevi Gli aperitivi Con le amiche Con le amiche Non ce n'è più Quel gruppo D'amiche Così da nulla Dopo 5 minuti Bro Gian Perché io sono pazzo Mate E comunque Sono passati 4 Comunque Un'ora Non mi basta Le cose superficiali Diciamo che La cena Il 22 Sarà una cosa Abbastanza Nel chilling Non è che dopo Facciamo quella cenetta Usciamo ogni sera Quindi ragazzi Dei Della cena Però sicuramente Magari la possiamo Organizzare Magari una volta Ogni 3 mesetti Perché no Ho vinto una ranked Metto GG Un pranzo Un pranzo Un pranzo Un pranzo Sì Lassatevi il sub Sono pazzo Sono pazzo Vabbè Jack Tu sei matto Tu hai mito una ranked E poi in più Tu sei completamente pazzo Sarvi la ulti Arriva Stai pure una bella ulti Stai pure una bella ulti Golosa Signor Jack Grazie a signor Il supporto Tiro uno Sono mese Eri benvenuto Nelle canne E questa che sta fa? Vabbè Cazzi Che lascio scappare Grande Sivir Sei un god Puoi venire pure te bro Aspetta che scappi Mi sa che scappa Adesso Scappa adesso Non ce l'ho da credere Sono stiltato come un saiyan Ragazzi Come un saiyan Come un saiyan Sono stiltato È scappata Like Oh a dire S'organizzare un pranzo Mentre siamo a Roma Infame Allora che me l'ho organizzata adesso bro 22 Il 22 a San Paolo bro 22 a San Paolo Vedessi quanti cazzo Di pensieri c'ho io Ecco perché è importante Venire Non voglio che venga Ma giusto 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 Ma È solo per dirti Che non c'è bisogno Che tu abbia Anzi Capisco Anch'io Ne ho passate tanto Ho avuto brutti momenti Molto più brutti Quello che uno si possa Pensare Uno Devei felice Bla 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 Sorride Inciole in casa Così Inciole niente Inciole niente Di cazzate O meno Guarda Gian Guarda Gian Gian ragazzi Sta per morire Lo sapevate? Eppure guarda quanto è felice Doja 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 No Jjan Gian777 Jjan No lei No lei Eppure guarda com'è felice Lo diresti Che uno che sta per morire Eh Viato lui Non sto fare niente bene Infatti ecco perché la trasera Sono andato su disco Ma hai fatto bene raga Hai fatto bene Hai fatto bene Uno sta nel shilling Ma che cazzo ce frega La stupida Oh manco Camille Stara troppo bene Vai Camille Vai Camille Scappa Scappa raga Dodo oggi questa Grande Camille Vai bro Dimmi mo Flew Flew Io ho preso 3k al casino Guarda quanto sono felice Ma che te frega Ma infatti Quanto c'è in banca K e mezzo Infatti quello è il problema Dove dare un k e mezzo Allo strozzino Calma Calma Il top king Il top king Vede la situazione Boom Barilozzo Goloso Passo Shaco è completamente pazzo Va bene Buono Era il need Giochi ancora felice Non più Non più Non troppo Perchè a me Perchè a me Dove è andata Sivir Mi fate subito Una clip Dove cazzo Andate a Sivir Ho pure una durata di tirote Che forse Vengono state E rischia di diventare Magno Porca Inserio Adesso ho un momento Che bisogna stare nel cir Ma conoscendo persone nuove Se questo è quello che sensi di fare Giusto se tu lo faccio 18k D'anni Beh Game goloso Ciò che ho Una clip Ma siete di guamon Vaffanculo Va Vaffanculo